Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws los yog kuv cov ib txhis sawv daws yom, hnub no kuv dab tsi rov qab los nyob rau ntawm game Mos Li Saj phaj 2 EP 7 dua lawm na. Hnub no hnov peb tus nais npab hais tias cov tub sab ntes lawv peb ib tug me nyuam tub mus lawm na yom, ces kuv yuav mus nrog peb tus yawg loj ntawm no lawv sib sab laj es peb cov txiv neej yawg tag nrho lub khaib no yuav tawm mus nrhiav no los mas. Npaj no ces xoom xaim tej uas peb cov txiv neej yawg nyob hauv lub khaib no yuav tawm tag nrho mus na yom. Es cia nej soj qab saib saib peb yuav mus coob npaum cas thiab yuav lom zem mus li cas yom, mus nrhiav peb tus tub na yom, rau qhov tias lawv muab ntes mus rau tom lawv lub zos lawm. Tswv zos, kuv tus me tub lawv twb ntes mus tau ib hnub ib hmo no lawm, ua cas nej qeeb siab ua luaj? Nej puas paub tias kuv txhawj nws mus li cas? Maiv Xus Mos, thov koj nej mus pab thiab lauj. Kuv hnov tias lawv yuav muab tus me nyuam xa rau lub nroog Hoob Koos nram qab teb no no, peb yuav tau mus lub hmo no mus pab kom tau tus me nyuam lauj. Yog tias tsis muaj nws lawm kuv yuav ua li cas nyob no? Thiab ntshe zaum no kuv tus me nyuam nws twb tshaib plab heev lawm. Koj tus ua niam los tsum siab txias txias ua ntej tso, vim tias neb twb tsis ua zoo saib ne. Koj na, cas koj tus me nyuam koj tsis ua zoo saib li? Zoo li no mas ntshe yuav nyuaj rau peb li lauj. Txawm kuv tus tswv zos nyob ntawm no lawm, peb mam mus lub hmo no mus coj kom tau los. Los nej ho mus coj kom tau kuv tus me tub los thiab. Sawv daws mloog kuv hais los ntawm no, hmo no peb yuav mus tag nrho peb cov txiv neej yawg na. Tswv zos, ua li peb puas mus no? Kuv twb hais rau nej tias tsuas peb lub zos me me aiv li no xwb los peb yuav mus kom tag nrho peb cov txiv neej ne. Yeej meem los mus kom tag. Sawv daws raws kuv qab los peb sawv daws mus kom tag. Mus txog ces peb tsis tas dab tsi na, peb cia rho phom tua lawv loo xwb. Coj kom tau tus me nyuam los lub hmo no ntag. Ua yog no ces tag nrho peb cov txiv neej yawg na muaj xya yim leej nkaus yom, tej uas pab mas yim leej cuaj leej los yog 10 leej li lauj. Ces cia nej soj qab saib seb peb yuav mus zoo li cas na yom. Ua cas lub hmo no yuav tsaus ntuj tau ceev ua luaj li. Tib pliag xwb twb tsaus pos huab niab lawm, peb yuav ua li cas mas? Ne, lub hnub twb yuav poob qho tim thiab, ua tsis yog hli sav, hli tab tom yuav tawm xwb, yog hnub poob qho, lub hnub twb poob ntev sav. Nej saib na, peb nyuam qhuav yog cuaj leeg los yog yim leej kawg, nej saib cov dawb thiab lub daj daj tom no yog peb tus nais npab na yom. Peb tus nais npab kuj yog tus coj peb kev kiag ntag yom, yog tus ntaus thawj hlo ntag. Ok, peb dhau plaws ntawm cov hav zoov na, tauj pais rau cov hav suab puam los yog cov niag tsis muaj xyoob ntoo no. Ub, hli yuav pib tawm tuaj thiab tsaus ntuj thiab. Cia seb peb pab no yuav mus txog tom lawv lub zos peb yuav ua li cas na, tej zaum yuav muaj ceev ntau rau qhov tias peb tuaj coob kawg li. Lawv los kuj tsis yog tsawg kiag thiab, lawv yeej coob kawg nkaus li thiab na. Peb mas nyuam qhuav yog yim leej cuaj leej no xwb hos, lawv mas xyov pes tsawg pua leej li na. Nej siab ntev me ntsis na yom, rau qhov tias lawv ib nyuag nyob ib nyuag qho puag tod ces peb caij nees ces muaj ntsis qeeb na yom, ces ua siab ntev saib saib peb caij nees mus txog seb yuav zoo li cas na yom. Sawv daws mloog kuv hais na, yog tias mus txog tod kuv qhib phom tua ua ntej nej mam li tua na, tsuag tsuag sawv daws ceev me ntsis. Peb tus nais npab kuj yog khoom peb kawg nkaus li na yom. Cia txog kiag lub rooj qho yuav nkag mus tom lawv lub zos ntag lauj. Peb mus tuaj lub tsev loj loj tom no na kuv xav, rau qhov tias thaum nruab hnub ces kuv tuaj tuaj mus ncig thiab los yog kuv kuj pom thiab na yom, tab sis tsis kam nkag mus rau tom lawv lub zos tom no yom, vim rau qhov tias mus txog ces lawv tua yom. Ok, ces cia peb pab no nkag mus txog seb yuav zoo li cas na. Muab ceev xwb los zaum no na, ces kuv txhaj qis qis no seb puas haib os. Haib tau tau tej no. Ces cia lawv tsis hais lus ces cia kuv txhob hais lus, cia mus txog tod seb zoo li cas na. Ua li sawv daws txog lawm mas mam, sawv daws ua zoo saib thiab na. Yawg loj, kuv tsis xav kom peb pab ntawm no tuaj muaj ib tug xav hais li thauj rov qab li os. Ua zoo saib, yog lawv tua yus ces yus tua lawv xwb. Yog tias leej twg tseem xav hais rau ntawm no thiab ces peb tsis thauj rov qab li na. Ua peb tus nais loj no kuj hais hnyav kawg yom, yog tias leej twg tsis ua zoo saib twg tuag ntawm no ces tsis thauj mus li na yom. Yog nej nkag siab lawm ces lawv kuv qab los. Koj hais ntawd no, mus kiag ntawd lawm, mus tib co zoo nraug ntxiag no mus ntawd na yom, tsis ntshai txog li yom, rau qhov tias coob heev ne. Ho kuv suav soj muaj tsawg leej li tiag, ob, plaub, rau, yim leej xwb sab. Ok, ces cia kuv tsis hais lus na yom, cia nej mloog lawv hais lus thiab cia lawv mus txog tod zoo li cas tso. Peb tus me nyuam nyob qhov twg lawm, kav tsij tso los tam sim no. Yawg loj kuj qw hais ntawd ua ntej yom. Nres ntawm nej tso. Cia kuv nrog lawv tham seb zoo li cas tso. Nej xav tias peb tsis muaj zoo neeg nej yuav ntes peb tej me nyuam ua dog dig los li no los? Nej kav tsij tso los zoo zoo, yog nej tsis tso peb tus me nyuam los ces peb yuav muab mos txwv rau nej noj na. Kuv hais zoo zoo, yog nej tsis tso los ces nej txhob tu siab na, zaum no yuav yog zaum kawg kuv hais rau nej. Txhua leej txhua tus tsis muaj pob ntseg los ua cas tsis teb li. Koj xav tias koj tso tsam thawj ko peb yuav ntshai no los? Koj coj ob nyuag leej neeg ko tuaj xwb es peb yuav ntshai na. Cov tom ntawd kuj tsis tau zoo siab thiab tsis kam yom, ces peb yuav tua lawm yog ua li cas li yom, tseem tawm ob niag neeg tid ntxiv thiab na. Nej cov ntawm nej tham lus ntau los nkees koob ncaug xwb, hais lus tsis nkag siab li. Ces kuv muaj tus, tua lawm ntag, kuv sim ua kom tua kiag, tua lawm xwb ntag na, peb cov no tsis kheev li lawm, hais lus nyuaj dhau lawm, tua lawm xwb. Ua raug kuv lawm, ntog cas rab niag phom no tsis tau noj, swb ob rab yaj no tas lawm, ua ob rab yaj no. Cov niag phom, swb ob rab yaj no lawm, ob rab yaj no thiaj heev. Tua tso, muaj ceem mus no peb, tua kom cov niag neeg no tua kom tas zog mam mus sab hauv tsev ho. Ua cas tsis raug tuab ntawd li ne, tuab ntawd nkaus tau zoo chaw luaj li. Thiab cas niag tsov tom saum no yuav mus tua raug kuv luaj li, ua kom kis luag los soj. Nkaus peb tus niag loj kuj qw hav tsi lus, tsis paub li, zaum no tsis khoom teb koj li na. Ho kuv muab lub xoo zog, cas ob rab phom tsis tau noj thiab. Lub twg tas ne, cov phom tas tsis pom tus neeg li lawm. Leej twg cov tuaj tawm txim liab vog ntawm kuv xwb thiab. Tsov tom tim no ntag sav. Neeg saud ua kom kis luag soj. Ua yuv ncaj tsis ncaj li, xa ua nws pob kub no txawm txua. Ua ke lus maj mam sav. Qhaub pais ntag vos, yog loj mus lawm, yog loj mus lawm tos kuv tua kom tag rau mas, yog loj tos kuv tua kom lawv tua kom tag tsam peb qhaub pais siab ntev. Ua cas coob luaj no thiab ne. Cas txawj tas li thiab mas. Qhaub mus ntag vos, qhaub pais, qhaub pais, tsuj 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 sawv daws. Yeej mus nkag los mus ntag na. Nkag los, nkag los, nkag los, nkag kiag mus rau sab hauv tsev ntag. Cas muaj ntsis qheeb ne yom. Qhia rau, nkag los mus tau cas yawg. Kuv nkag mus ntej ntawd, mam saib tshooj zuj zus ntag. Ua cas muaj ntsis qheeb ne yom. Peb tsoom hnyav dhau qheeb tas li na yom. Kuv mus nyob no tua qhov rooj no mam qhib mus soj. Sab hauv, ua cas tsis qhib thiab, kav liam mas. Rau lub qhov rooj sab tom no soj. Tus lub qhov rooj tom no tsis yog lub qhov rooj kuv yuav mus ntau, kuv rho phom tuaj rau soj. Tsis yog sab, nyob sab saud. Yog kawg, yog kawg, nyob sab saud lawm. Ces kuv nce mus rau sab saud toj saud soj. Ces rau sab saud no, nyob sab saud no ne yom. Ok, npaj no ces cia kuv nce mus saud no. Let's go, let's go. Kuj yog tias lawv ntes peb tus tub los rau sab saud no ces peb los yos seb puas pom peb tus tub na yom. Xyov lawv twb muab xa mus rau lub nroog loj los xyov yog lub twg ua. Xyov lawv muab xa rau lub nroog loj xyov yog tseem nyob hauv no ne yom. Ces cia kuv mus nrhiav, peb mus nrhiav yom. Ua tsis pom li ne. Yog thaum no kuj kom peb muab lub tsev no hlawv no yom, ces cia kuv muab hlawv tso. Los hwj rau. Tawm sab nraud tsam ib pliag kub koj. Mus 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 mus. Npab, peb tus nais npab tab kom kuv mus ua dab tsi tom no ne? Muaj dab tsi? Muaj ib co neeg nyob sab hauv sav. Ces ua peb yuav mus tsoo lub qhov rooj rau sab hauv na yom. Ua tsis tau los. Ua lawv rov qab tuaj ntxiv los. Lawv rov qab tuaj. Ua yog pab niag cub no rov qab tuaj ntxiv, xyuas hauj lwm na, rov qab yog yuav zoo xyuas rau npaj no na. Peb rov qab tawm tsam rau na. Ua kom ib tug mas. Ua cas lub qeeb tsis tag. Tua sab hauv tsis tau lawm, tsis tau lawm. Ua rab lub xoo no soj, tua rab lub xoo tua deb thiab dim, ua kom siav tus no. Tsis txhais ne. Plig dhau. Pab niag cub no rov qab tuaj coob coob, seb ntev saib peb tua pab no kom tuag tso na. Tas mas ua kom nws zoo ua cas lawv tuaj hnyav luaj tuaj thiab. Ua kom puas raug lawv lauj, lam tuaj mus cas puas raug lawv li lauj. Raug kawg, raug kawg, raug kawg. Ua tus no kom, ua yog ncaj tsis ncaj xa hlwb txaus txua li. Ncaj kawg nkaus li. Rab no nrho mos txwv ntev dhau, rab tos kuv ua kom ob niag neeg tim no tuag kiag soj no no. Tuag du lug sav. Ua tsis tau tuag. Tas as. Cas ib sij dhau mos txwv ib lwm vab. Ua kuv hnyiab ua tim na. Ua kom cov ntsej muag no txhua kaum tag nrho niag tsov tom no cas tseem tsis tau tuag. Ua rab no cas dhau mos txwv tas li xwb, xyuas xyuas. Cas tuaj ib teg dhau ib teg lauj. Ua ncaj tsis ncaj xa nws plab txawm txua. Tus tuaj sab tom no tuaj. Ua mus sab tom no sab, mus tom no tom no. Nyob tom cov txiv maj kiab tom no na. Ua yog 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 yog. Ua kom siv tus nrho. Ua lawv tuaj raug kuv, yuav tuag thiab. Tsis tau lawm, tsis tau lawm, nyag nkaus tso, ua nkaus ntawd raug raug kuv lawm. Nkaus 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 nkaus. Tau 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 tau, ua tshuaj tso yuav tuag lawm. Ua tshuaj tso. Tau lawm, ua tshuaj tso lawm yuav tuag. Lawv mas tuaj txawm txua tej no xwb, cov cas ua heev luaj kuv xa laj npawj, ua laj npawj tas kav liam mas. Cia ua rab lub xoo no ib tug teg tug teg rau tom no. tua tom no heev ua li cas heev tau npaum no li. Xyov peb tog puas muaj ib tug tuag li na yom. Peb tog tej zaum nyaj yuav tsis muaj neeg tuag li rau qhov tias peb cov neeg dawb dawb tseem nyob qhov xub, peb tog keej dhau na yom. Ok, tag nrho ua du noob du lug ntawd los. Muaj dab tsi? Yog no kom kuv los nrog yog no qhib qhov rooj na yom. Au, au, txav kuv mas rho plhov tuaj yog. Pab yog no qhib qhov rooj tso yom, nrog yog no qhib qhov rooj tso. Npab, taum tus dab tsi thiaj nrog yog no qhib qhov rooj ne? Au, yog taum cas a? Yog koj mam qhib lawm as. Au, taum tus twg ne? Tos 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 kuv nrhiav tus taum kom nrog yog no qhib qhov rooj tso yom. Taum tus, yog kawg tus no, yog lawm. Ob leeg lawm, neeg xoov xav, ib ob peb, qhib plhov, ua lub maj mam, tuaj, huam tag kiag, ncaj ncaj huam no, xyuas, yog ncaj tsis ncaj li os. Kuv muaj lub maj mam nej cas nej tsis yeej kuv li os, ua lug sav. Luag twb muab tua tuag tag es nais npab neb mam li thawb sab qhov rooj ko los lawm na. Thov txhob tua kuv, los tom no. Ua yog peb kuj coj li niag poj niam hauv tus tswv tsev na yom. Peb yuav ua cas rau tus poj niam no ne? Nej tus me nyuam, kuv tus txiv lawv twb muab xa mus rau lub nroog loj puag nram hoob koos qab teb lawm, tsis muaj hnub nej yuav nrhiav tau kiag li. Koj hais li cas no? Kuv tus me nyuam koj muab tso rau qhov twg lawm? Kuv twb tias lawv muab xa mus rau lub nroog hoob koos nram qab teb lawm. Yog hais tias koj txhob yog ib tug poj niam ces kuv yeej tsis ntshai koj txoj niag sia ntawm ko kiag li lawm. Koj xav tias kuv ntshai koj no los? Koj tua kuv lawm los kuv tus txiv yeej tsis tso koj tseg. Qhia los rau kuv tias txoj kev mus nram lub nroog hoob koos nrad mus qhov twg. Ntshe koj ua npau suav dhau kuv tsis qhia koj. Koj hais kawg nkaus yog tsis raug koj mob qhov twg li koj tsis paub li kuv xim muab koj txhais taw no. Yog, pog no kuj rho ib phom rau pog no txhais ko taw na yom. Hlo lub tsev ntawm no. Yog, peb ces muaj hauj lwm ua thiab lauj, npaj no ces pab yog kom muab lub tsev no hlawv kom tas no yom. Peb tus nais loj kom muab lub tsev no hlawv thiab yom, thiab peb tus nais loj tsis rho ib phom rau niag pog ntawd ko taw thiab na yom. Mus tseem yog peb muab ua ko pais dhau thiab pog, txhob muab rub ib ko. Niag poj niam no tsis qhia txoj hau kev mus nram lub nroog hoob koos nrad ces peb tus nais loj muab nws rub hnyav kawg nkaus li os. Mus tom no. Peb muab ua haib dhau kuv cia li hlub niag poj niam ntawd li thiab. Yog, cas khwv tag npaum ne. Cas muab thaub kub kub hnyiab los ntawd thiab. Yog no muab hlawv sav. Yog pab no cuam taws ntws rau lub tsev no lauj. Mus rau no, mus rau no. Thaum muab niag poj niam ntawd cab hnyav kawg yom. Ya, kuv cia tsis xav ntsia li os. Yog lub tsev no kub hnyiab lauj. Kub hnyiab hnyav kawg li na. Tawm mus sab nraum zoov tso. Tso kuv na ha, kuv yuav tsis muaj hnub tso nej tseg kiag li. Pog ntawd kuj cem cem peb li ntawd. Pog ntawd lub tsev kub hnyiab lauj. Ces li ntawd na yom tsoom phooj ywg, qhov no kuj yog tias qhab ntsog ces kuv yuav pe tsis laib yom. Qhov no yog niag poj niam no kuj qhia rau peb tas na yom, tab sis qhov no lawv hais lus muaj ntsis qhab ces kuv pe tsis laib na yom. Qhov lus ntawm no yog tias rau qhov tias hais haib dhau ces muab ua qhab qhab no na. Ces peb kuj muab pog no tso tseg tsis tua pog no thiab na yom, tab sis pog no lub tsev kuj yog tias kub hnyiab li qhov nej pom ntawm no lawm yom. EP no ces kuj los xaus tso tseg txij li no ne tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuv mam rov qab los tuaj EP tshiab rau peb saib os. Yog tias nej saib tag nej nyiam thiab no ces thov pab kaum like kaum share rau kuv thiab os. Muaj lus ua tsaug ntau.